Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga R Morong TV YouTube channel-ko. Ia video na·simangna je kattarangko share ka·na gita ra·baengachim, na·simang skanggipa ia kan·dikgipa video-ko nikangna gita man·gen. Uni ja·mano na·simangna kattarangko ia video-o rongtale talate on·aniko dakanggen. Sakantikon mitela, indakeming chinga da·al salni bako ia Dudhnoi IB-o AMSU-ni dilgiparang baksa aro dingtang dingtang Assamni NGOs aro unbaksana Meghalaya North Garo Hills-ni dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang baksa ia Dudhnoi IB-o meeting-ko ka·a. Ia meeting-ko ka·ani miksongani, re·anggipa 16 tariko je Muslim sakgittam manderangko ia Rongjeng Police Station-ni under-o so·ote galachim aro so·e galachim. Iarangni bidingo chinga bilongen dukko man·a. Dukko man·an baksana ia jerangan ia sakgittam Muslim manderangko so·otachim, ia dos dakgipa, so·otgipa manderangko rim·na nanga ine chingni dabi. Aro unbaksana je so·ota man·gipa noktangna Meghalaya Assamni government-ni gita compensation-ko on·na nanga. Indake je so·otgipa ba dosi dakgipa manderangko rimenbani ta·rakkale law and order-ni gita sastiko on·na nanga ineming chinga Assamni GSU aro dingtang dingtang North Garo Hills-ni sokbagipa organization-ni dilgiparang baksa chinga dabianiko daka. Aro joljolan iano chinga AMSU-ni dilgiparang baksa da·alo name chanchigrikaniko dakaha. Aro ia Assam Meghalaya borders-o jerangan social media-ni gita viral ong·achim, jen kenna nanganirang donga, Assamchi, Goalparachi, Krishnaio, Dudhnoio, ian dakgipa message-rangko watahachim, social media-o viral ka·achim. Unigimin AMSU-ni dilgiparang, AMSU pairang, bisong namen da·alo an·chingna declare-ko ka·atenga, message-ko on·atenga je mamingba kenna nangani dongjawa. Unigimin mikkangchin dakgipa kenani ba ong·gija message-rangko watpajachina sakanti A·chik dilgiparangko aro sakanti A·chik manderangko mol·mola, iakosan agana, mitela. Namaskar. Anga All Assam Minorities Student Union Goalpara District-ni President ong·a. Da·al chinga All Assam Minorities Student Union, AMSU, aro Garo Student Union and da Meghalaya-ni NGOs-rang gimikan milieming da·al Dudhnoi IB-o meeting gataha. Mija 16 April-o ong·gipa je mande sakgittamko so·otachim, uko chinga gimikan duk man·aha aro ian dakgipa kam mikkangchi ong·jachina chinga aganataha. Indakeming Assam government, Meghalaya government aro Central Home Minister-na chinga mijalo protest ka·eming memorandum on·achim je manderangan ia mandeko so·otachim, bisongko ta·rake arrest ka·china aro je mandea siaha, bisongni family-na solina gita Assam government aro Meghalaya government bisongko compensation on·china aro mikkangchi indakgipa obostarang ong·jachinani Meghalaya government, Assam government bisong manderangna protect on·na aro safety-na kam dakchina chinga demand ka·achim. Aro da·alo chinga gimik NGO milieming same demand-kon Assam government, Meghalaya government ka·enga. Aro chinga nikenga mobile-o bang·a manderangan dingtang dingtang mansa message, wrong message-rangko on·atenga je Meghalayachi Assamni mande iangode namjoa ba Meghalayani garirangko Assamchi iangode sogen, iara kattarangde gimikan wrong message ong·a, iade wrong message on·atenga. Assamo indakgipa mamung situation dongja, Meghalayachiba mamung situation dongjani NGOs-rang aganenga. Unigimin anga pilak manderangna aganenga, Meghalayaniba, Assamniba, je mamung kenani dongja, aro indakeba kattarangko, wrong message-rangko on·abe, jean mande namgija kamko dakjok, bisong namgija mande ong·a, uako mamung jat aro dhorom dongja. Gotike namgija mandeko government arrest ka·china, gimikan chinga kumongeming meeting kangeming chinga ino decision ra·a, memorandum on·na, Meghalaya government-na memorandum chinga decision ra·a. Iakon aganenga, mitela. Aro chinga je tom·e chanchianiko dakengon, je re·anggipa 16 tariko an·chingni Damcherra Rongru Aldao a·sel obosta ong·a. Ua mande sakgittam Muslimrangko so·otgipani gimin da·alo chanchianiko dakengon, je manderang uno jak dongachim uko rim·emingna sasti on·pachina gita an·chingni high authority-rangko aro uandake police department-rangko aro uandake right justice-ko on·china an·chingni law and order-rangko ia somoini bako chinga demand ka·angenga. Uni gimin chinga jekon da·alo chingni brother Muslimrang jekon demand ka·enga, chingaba uko A·chikrang ong·genchim ong·oba, ba da·alo A·chik a·songon dakgipa a·sel obosta ong·ani gimin chingaba uarangna support ka·na gita kusi ong·bea. Support ka·a chingaba. Mitelbea. Ripengrang, na·simang je video-ko nikangaha, ua video-o uan batanggimin April 16, 2024 tariko ian an·chingni A·chik a·songo je a·sel ba obostarang ong·angachim, uarangni gimin uan 21 April 2024 tariko uan Dudhnoi IB-o an·chingni Garo Hills-ni NGOs-rang aro dingtang dingtang dilgiparang aro Assamni NGOs-rang baksa uan ku·monge mitinge uan je a·sel ba obostarang ong·angachim, uarangni bidingo chanchienba tik ka·e donaniko na·simang nikna gita man·skaha. Ian batanggimin sal somoio an·ching social media-rango niksona gita man·aha. Uan Meghalayani manderang ba Meghalayao songdonggipa A·chikrang Assamchi re·angna gita man·jawa inenba parakatanirangkoba niksona gita man·achim. Uani gimino da·ode na·simang ia video-o rongtale knae aro ma·sie ra·angna gita man·aha. Da·alni video-de iasan, iakosan na·simang baksa iano share ka·na gita ra·baha. Na·simang ia video-ko nang·ni ripengskarang baksa share ka·atna gita joton ka·bo. Ia dake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.